Чӑваш Ене Китайран сумлӑ делегаци килсе ҫитрӗ. Хӑнасем ҫак кунсенче иртекен Раҫҫей Федерацийӗн Атӑлҫи округӗнчи регионсен тата Китай Халӑх Республикинчи Янцзы шывӗ хӗрринчи провинцисен пӗрлехи канашӗн виҫҫӗмӗш ларӑвне хутшӑнчӗҫ. Унччен вара хӑнасем Шупашкарти Ҫӗнтерӳ паркне килсе ҫитрӗҫ. Монумент умне пухӑннисем хаяр вӑрҫӑран таврӑнайман, паттӑррӑн пуҫ хунӑ, сусӑрсене пула тата мирлӗ вӑхӑтра пурнӑҫран уйрӑлнӑ ҫӗнтерӳҫӗ-салтаксене асӑнса пӗр минут шӑп тӑчӗҫ. Унтан сӳнми ҫулӑм умне чечек кӑшӑлӗсем хучӗҫ. Хыҫҫӑнах Аслӑ Канаша хутшӑнакан Раҫҫей Президенчӗн Федерацин Атӑлҫи округӗнчи эличӗ Игорь Комаров республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Сӑмах регионти экономикӑри лару-тӑру пирки пычӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан бюджет 10% ӳсмелле. Наци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртес енӗпе чӑрмавсем ҫук. Вӗрентӳ тытӑмне илес пулсан 2018-мӗш, 19-мӗш ҫулсенче 17 ача сачӗ ҫӗклеме палӑртнӑ. Ку тӗллевпе 2 миллиард та 500 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Шкулсене юсаса ӗҫ те малалла пырать. Ял тӑрӑхӗнчи спорт залӗсене вара 2020-мӗш ҫул тӗлне юсаса ҫӗнетме палӑртнӑ.